Junto al camino cayó la palabra, pero el hombre nunca entendió. Vino el malo como viento oscuro y la semilla se llevó. Escucharon hablar del reino, de salvación y libertad, pero siguieron sus caminos sin buscar la verdad. El sembrador seguía avanzando sin dejar de sembrar, porque aún entre tanta tierra seca había vidas por cambiar. Junto al camino cayó la palabra, pero el hombre nunca entendió. Vino el malo como viento oscuro y la semilla se llevó. Escucharon hablar del reino, de salvación y libertad, pero siguieron sus caminos sin buscar la verdad. El sembrador seguía avanzando sin dejar de sembrar, porque aún entre tanta tierra seca había vidas por cambiar. Junto al camino cayó la palabra, pero el hombre nunca entendió. Vino el malo como viento oscuro y la semilla se llevó. Escucharon hablar del reino, de salvación y libertad, pero siguieron sus caminos sin buscar la verdad. El sembrador seguía avanzando sin dejar de sembrar, porque aún entre tanta tierra seca había vidas por cambiar. Junto al camino cayó la palabra, pero el hombre nunca entendió. Vino el malo como viento oscuro y la semilla se llevó. Escucharon hablar del reino, de salvación y libertad, pero siguieron sus caminos sin buscar la verdad. El sembrador seguía avanzando sin dejar de sembrar, porque aún entre tanta tierra seca había vidas por cambiar. Junto al camino cayó la palabra, pero el hombre nunca entendió. Vino el malo como viento oscuro y la semilla se llevó. Escucharon hablar del reino, de salvación y libertad, pero siguieron sus caminos sin buscar la verdad. El sembrador seguía avanzando sin dejar de sembrar, porque aún entre tanta tierra seca había vidas por cambiar. Junto al camino cayó la palabra, pero el hombre nunca entendió. Vino el malo como viento oscuro y la semilla se llevó. Escucharon hablar del reino, de salvación y libertad, pero siguieron sus caminos sin buscar la verdad. El sembrador seguía avanzando sin dejar de sembrar, porque aún entre tanta tierra seca había vidas por cambiar. Junto al camino cayó la palabra, pero el hombre nunca entendió. Vino el malo como viento oscuro y la semilla se llevó. Escucharon hablar del reino, de salvación y libertad, pero siguieron sus caminos sin buscar la verdad. El sembrador seguía avanzando sin dejar de sembrar, porque aún entre tanta tierra seca había vidas por cambiar. Junto al camino cayó la palabra, pero el hombre nunca entendió. Vino el mal
malo como viento oscuro, y la semilla se llevó. Escucharon hablar del reino, de salvación y libertad, pero siguieron sus caminos sin buscar la verdad. El sembrador seguía avanzando sin dejar de sembrar, porque aún entre tanta tierra seca había vidas por cambiar. Junto al camino cayó la palabra, pero el hombre nunca entendió. Vino el malo como viento oscuro, y la semilla se llevó. Escucharon hablar del reino, de salvación y libertad, pero siguieron sus caminos sin buscar la verdad. El sembrador seguía avanzando sin dejar de sembrar, porque aún entre tanta tierra seca había vidas por cambiar. Junto al camino cayó la palabra, pero el hombre nunca entendió. Vino el malo como viento oscuro, y la semilla se llevó. Escucharon hablar del reino, de salvación y libertad, pero siguieron sus caminos sin buscar la verdad. El sembrador seguía avanzando sin dejar de sembrar, porque aún entre tanta tierra seca había vidas por cambiar. Junto al camino cayó la palabra, pero el hombre nunca entendió. Vino el malo como viento oscuro, y la semilla se llevó. Escucharon hablar del reino, de salvación y libertad, pero siguieron sus caminos sin buscar la verdad. El sembrador seguía avanzando sin dejar de sembrar, porque aún entre tanta tierra seca había